Assalamu alaikum. Tuáñrare video ibár mazé daháiyum accá, Canva app or zoriya, Canva application or zoriya tuáñra ki ki gorí faribá zanon. Te Arkanor mazé zetará design, computer or duanot zaiyóre, boirator sirí sába, business or name card, bout dilla design añárattú lage. Lage de añára computer or duanot zai tarare pay gorí ham gora fore. Te tuáñrattú kessú knowledge asé óile computer, telephone or babote tuáñra telephone sibi zano né? Telephone or mazé application ibá download gorí endilla PC r mazé, laptop or mazé tuáñra ham ín gorí faribá. Arkanor mazé buli no, decor mazé asé de tará bout maincé no zane ki ki design gorí fare de Canva loiyóre. Te Canva ibár mazé ehón ChatGPT asé, ChatGPT yó plugin óiye, ibá restaurant ói giyé Canva. Tuáñra Canva zaite Play Store or mazé ere Google or mazé goliba, Google ot goli baade Canva hoi legiba. Canva hoi legile tuáñra Google cúrur mazé aizaiba, ibáre tuáñra open goriba. Te Canva ibá beci strong platform. Ibár mazé ehón ChatGPT zui cuani óile aró powerful ói giyé. Ibár mazé tuáñra ki gori fariba óile zin añára Microsoft or mazé gora foitto, Microsoft Word or mazé, Excel ot, PowerPoint ot, presentation loi bout dilla gora foitto, ín bekkún ehón ibá uggwar mazé gori fare. Zetulla design gora fore, bekkún ibár mazé gori fare. Te ibár mazé gom de tuáñra free yó gori fariba, paid version ó tuáñra gori fariba. Pay gori tuáñra no goijjó, tuáñra free loi use goriba de. Te Canva tuáñra open goriba de, endilla gori interface aibo. Tuáñra sign up gori farile goriba, sign up tuáñra email, password, nam diri gori diri. Tuáñra sign up goijjó óile tuáñra din design goriba, ín tuáñrar account loi tái zaibo, ar din tuáñrattú tua no foribo. Te tuáñra sign up goille ar din ek házar házar sign up login goitte asan ói zaibo. Tuáñra sign up goille tuáñralla faida óibo. Te yar mazé tuáñra ki goriba, simply tuáñrattú zin lage. Simply tuáñrattú yar mazé ki lage, dóro mesal, yar mazé añí lekír certificate. Yar mazé certificate hoi lekír, ere certificate aigiyói. Yar mazé sai fariba, yar mazé certificate or form aigiyói, yar mazé tuáñra noiya design goitte mone óile design gori fariba, yar mazé element ókkol lagai, text ókkol lagai, eri nizottú, nizor computer ottú upload gori baade yó tuáñra design ókkol gori fariba. Te yar mazé añára ki goijjum, nizor own design no gori baade, ere already design neeli aiccé, ere saiya, ere cót cót házar házar free neeli aiccé. Te endilla design ekká añára choose goijjum, añí yiánore loiyum. Yiánore sip dim ottor aiccé. Te yar mazé awala tuáñra drag and drop goriba de. Yar mazé tuáñrattú zin leká fore ín lekiba de. Yar mazé. Te yar mazé tuáñra just sip diba, baade nizottú leká fore de nana lekiba. Yar mazé ki bodola forer, mastoror nam, ín de asé madrasa, mastor ókkol, school, students ókkololla, endilla class or mastor ókkolottu design lage, design ítaralla beci asan. Ehón online or mazé Rohingya fuainde bout zone course ókkolor mazé tiañ pay pay goriri, course ókkol join óire endilla certificate ókkol hásil gorer. Te ín de asé tuáñrattú course endilla hásil gora no foribo, ín tuáñra nize baade yó banai fariba, beci asan Canva loiri. Te endilla gori tuáñra ógiyó óile Canva, tuáñra design yiánore ere form tuáñra bodoli fariba, rong bodoli fariba, size bodoli fariba, baade animate gori fariba, effect lagai fariba. Yar baade ógiyó óile yar mazé zaiyóre download goriba. Download goribar somot tuáñrattú PNG lage ne, JPG lage ne, noki PDF lage. Te print out goitte PDF zoito, yar mazé PDF or mazé sip di baade PDF print out baade download goriba, download goriba tuáñra printer loi tuáñra nelaiba. Tóile yar mazé tuáñra Canva ibár mazé hár design faiba. Yar mazé logos lekile fariba, document, video recording, beggín ibár mazé fa social media, poster ókkol. Tuáñra ibá use gorí side income banai fariba. Ibár mazé tuáñra CV leki fariba, resume leki fariba, animation video gorí fariba, 2D video gorí fariba, Facebook or video, YouTube or video, beggín gorí fariba ibár mazé. Ibá ere, ibá uggwá loire tuáñra hár ciz cover gorí fariba, ere soya design ókkol ere beggín. Whiteboard asé, presentation gorí fariba, photo editor, YouTube video editor, ere hár ciz asé, invitation, beggín ibár mazé furaiya. Tuáñra Canva ibá loi, tuáñra start gorí so, use gorí so, tuáñra ibá loire bout dilla ham gorí fariba. Ar tuáñra zodi business owner óile ibá loire tuáñra business ó gorí fariba. Ibár mazé bazu T-shirt design ó gorí fare. Te Kenobar babote eddúr tuáñra zodi mumkin kenobar babote oinno sis ókkol zanibolla tákile tuáñra añáre hoiba, añí video loi aiccúm. Assalamu alaikum.